Эбел-инсуца лъималазе кьолеб тарбияталъул бищун лъикӀаб тарбия гӀелму малъи буго. Гьелдаса лъикӀаб тарбия течӀо. Мун гӀелму тӀалаб гьабулаго хьвадиялъулъ хьвадулеб мехалъ, малаикзабаца дур хӀатӀазда гъоркь куркьби тӀиритӀула дудаса рохун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «بلغوا عني ولو آية». Цо аят бугониги дидасан гӀадамазухъе щвезабе абун, эб хӀадисалда нахъвилълъун, цо гӀай пайда гӀадамазухъе щвезабеялъул нияталда бицине бокьун буго. Гьаб дин гьабизе кканани, эб лъан гьабизе ккола. ЛъайчӀого гьабураб дин, гӀибадат, эб буго гьаваялда щвараб хӀур, щибниги пайда гьечӀеб. Гьабураб гӀибадаталъ пайда ахираталда кьезе кканани, эб лъан гьабизе ккола, гьабулеб къагӀида лъан. Гьанже нилъер иманалъул буго анлъго рукну: Аллагьасда иман лъей, малаикзабазда иман лъей, тӀухьдузда иман лъей, аварагзабазда иман лъей, къадаралда иман лъей, ахир къиямасеб къоялда иман лъей. Исламалъулги буго щуго рукну. Шагьадат битӀи, как бай, кӀал кквей, закат-сахӀ кьей, хӀаж гьаби хӀалкӀолев чияс. Гьединго ихӀсанги буго. ИхӀсан ккола Аллагьасе гӀибадат гьаби, дуда Аллагь вихьулев гӀадин, ракӀбацӀцӀадго. Дуда Аллагь вихьичӀониги, Аллагьасда мун вихьулелъул. Гьанже гьеб гьабулеб къагӀида, Аллагьасда иман лъолеб къагӀида кин лъезе кколеб, малаикзабазда кин лъезе кколеб, аварагзабазда кин лъезе кколеб, эб щиб жо? Как кин базе кколеб мухӀканго, кӀал кин кквезе кколеб лъазе кканани, Аллагь вихьулев гӀадин гӀибадат гьабизе бажаризе ккани, эб лъазе ккола. Лъазе ккани, эб малъулеб бакӀ мадрасаби руго. Цинги кӀудияв вукӀа, жиндир гӀумруялъулъ заман барав вукӀа, гьитӀинав вукӀа, батӀалъи гьечӀо гӀелму тӀалаб гьабиялъе. Мадрасабахъеги чӀун, заманги хвезабун тӀалаб гьабизе кколаро. Жинда хурхараб жоялда абула гӀелмул хӀал. ГьабсагӀат жив жинде хӀажалъараб гӀелму. Эб щивасда фарзул гӀайн буго, эб лъазабизе тӀадаб буго. Гьале гьаб дица рехсарал иман-исламалъул гьал жал лъазаризе щивасда тӀадаб буго эб. Цинги Аллагьасе буго къоябго сифат, элъие далилал. ГӀакълуялдалъун далилалгуцин эб лъачӀого гӀоларо бусурманчиясда. Гьединго цогидазулги. Гьанже АхӀмад-хӀажи афандияс абулеб буго, гӀериб бугеб ахирисеб данделъиялда, нужеца ичӀго классги лъугӀун, 11 классги лъугӀун лъимал структурабазде цӀализе ритӀилалде цо лъабго соналъ гӀайги мадрасабазда ритӀе, щай, иншааллагь, гьаб Дагъистаналда ислам тӀибитӀулеб гӀатӀилъулеб букӀин буго, ил исламалда жаниб, диналда жаниб бичӀчӀи гьечӀел ругонани, агьлу гурел бакӀалде ккараллъун рукӀичӀого рукӀине. Эбел-инсуца лъималазе кьолеб тарбияталъул бищун лъикӀаб тарбия гӀелму малъи буго. Гьелдаса лъикӀаб тарбия течӀо. Гьанже дин гӀибадат лъан гьабизе кколелъул, гьеб гӀелму цӀализе бокьарал чагӀазе ният кинаб букӀине кколеб буго тӀоцебе. Кинаб нияталда цӀализе кколеб? Гьелъул хӀакъалъулъ аб имам Гъазалияс бицунеб бакӀалдасан, цинги, рахӀимагьуллагь, Бидаятул Гьидаят эсул тӀехь цӀалилаха. Эс абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم». Дуда гӀелму тӀалаб гьабизе дуй бокьидал, дуда дур ракӀ батани, нафс батани, эб гӀелмуялдехун гьетӀараб, элда жаниб элъул ният батанани, мун гӀадамазда цеве тӀадегӀанав вукӀин, гӀадамазда лъайи, гӀадамаз жаниб къадру-къимат бугев лъугьин, дуниялалъул боцӀи дуйго бакӀари, гӀадамал дуде руссин, дурго кьирилаздаса цеве ккаравлъун мун вукӀин, гьеб буго дур мекъаб ният. Элдалъун дуе гӀелмуги щоларо, щваралъги пайда гьабуларо. Цинги эб бакӀалда дуц мудур хьвада-чӀвадиги гӀададисе буго, дурго нафс гьалаг гьабулев чи ккола мун. Мун ккола ахиратги кьун дуниял бичун босулев чи. Дуца гьабураб даран-базар эб гӀелму цӀалиялъ жани гӀададисеб жо буго. Дуда гӀелму малъулев мугӀалимги дуе гӀасилъиялъулъ квербакъулев чи вуго. Мун чӀобого хутӀиялъулъ дуе гӀахьал чи вуго. Гьев ккола нухда гӀадамазде тӀаде кӀанцӀун гӀадамазухъа боцӀи бахъулев, зарал гьабулев чиясе хвалчен бичулев чиясда релълъун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абура гӀадин: «من أعان على معصية ولو بشطر كلمة كان شريكا له فيها». Щив чи вугониги, жинца цогиясе кумек гьабун гӀасилъиялъулъ, бащдаб калималдалъун бугониги, эв гӀасилъиялда жани эсул гӀахьал чи вуго. Гьанже дуда дур ният батани, дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб гӀелму тӀалаб гьабиялсан, цохӀо эб гӀелмуялда бугеб жо бицин гуребги мунго тӀовитӀун ккей, дуде хӀажалъарав тӀовитӀи, дида бицелан вачӀарасе бици, тӀоцеве мунго тӀовитӀи, эб ният дур батани, дуца рохел гьабе эб нияталдалъун. Мун воха. Щай, мун гӀелму тӀалаб гьабулаго хьвадиялъулъ хьвадулеб мехалъ, малаикзабаца дур хӀатӀазда гъоркь куркьбитӀи ритӀула, дудаса рохун. Ралъдалъ бугел ччугӀбуцаги дуе мунагьал чури тӀалаб гьабула. Амма дуда лъазе кколаха гӀелму тӀалаб гьабилелде цебе, эб гӀелмуялъул буго байбихьиги лъугӀелги. Щолеб бакӀ. Гьелъул буго загьирги батӀинги. Байбихьи ккола исламалъул гьал шаргӀалъул хӀукмаби, загьираб гӀелму. Эб ккола эб загьирги. А лъугӀелги батӀинги эб буго Аллагь хӀакъикъат лъай. Аллагь лъай. Гьанже хӀакъикъаталде, лъугӀелалде мун щоларо, загьиралдаги байбихьиялдаги тӀадчӀун эб мухӀкан гьабун гурого. Гьанже мун кантӀел абулев имам Гъазалияс, дица дуе ишара гьабулего гьаб тӀехьалдалъун, гьаниб бицараб жоялда рекъон дуца дурго ракӀалъулги, дурго черхалъулги хӀалбихьизе, дуца эб куцазе, ругьун гьабизе. Дуда батани дурго элде гьетӀараб ракӀ, элдехун мутӀигӀаб, эб къабул гьабулеб, цинги эб бата-батаралда гӀамал гьабулеб, мун воха. Гьеб буго хӀакъикъияб, цинги мун хӀакъикъияб битӀараб нияталдалъун лъугьунев вуго гӀелмуялда жаниб. Амма дуда батанани, эб дурго ракӀ, дурго ният гӀелмуялде гьетӀараб, гьениб бата-батаралда гӀамал гьаби, метер гьабила, сеза гьабила, нахъе тӀамун толев. Цинги гьеб буго нахъе тӀамун толев абулеб жо, фаризаяб жо гьабун, суннатаб, гьаб суннатаб жо буго, гьаб цо кӀудияб гӀураб мех гьабиларищ? Цинги бата-батаралда гӀамал гьабуларелъун ватанани, гьеб дуда гӀелму тӀалаб гьабизе мун тӀамураб жо, нафсул аммарату биссу абула квешалдалъун, жинца мун квешлъиялде гьесизабулеб дур нафс буго, эб нафсги мутӀигӀлъараб, мукӀурлъараб шайтӀаналъе. Эб шайтӀаналъул гуккиялъул кваралдалъун мун цӀазе, элъул хӀилаялдалъун гьалаглъиялде, дуде тӀадеги чӀехьезе квешлъаби, мун квешлъиялъулъ ккезавизе, лъикӀабила абун цӀар кьураб нухалдалъун, ай гӀелму тӀалаб гьабулев чилиги абун, гӀелмуги лъазабун, гӀелмуги тӀалаб гьабун, элда гӀамал гьабичӀого мун гьалаг гьавизе. Элъул хӀакъалъулъ Аллагьас гӀазза ва жалла Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بالأخسرين أعمالا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». ГӀамал гьабиялъулъ жодор гӀамалаздалъун жал чӀорого хутӀарал, жодор хьвада-чӀвадиги мекъи ккарал дуниялалъул рокъо, амма жодода ракӀалде кколел жал лъикӀлъи гьабулел чагӀи ругел абун. Эл чагӀазда нахърегӀизавула эб шайтӀаналъ мун. Гьеб бакӀалдаги дуе шайтӀаналъ ракӀалде бачӀинабула, дуе цӀалула, дуда лъазабула гӀелмуялъул хиралъи, гӀалимзаби хириял чагӀи рукӀин, гӀелму дуца гьабулеб жо хирияб жо бугил абун, цинги мунги гъафул гьавула аварагасул хӀадисалдасан гӀалимзабазул хӀакъалъулъ абураб кинал. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا». Щив чи вугониги гӀелмуялъулъ жив цӀикӀкӀун, ай гӀелму жиндихъ цӀикӀкӀун, гӀелму жинда лъан, амма элда гӀамал гьабичӀев, элда рекъон хьвадичӀев, эб гӀелмуялдалъун жив Аллагьасукьа хӀинкъиялде, ахираталде гӀамал гьабиялде вачинчӀев, гьев чи Аллагьасде гӀагарлъуларо, Аллагьасдаса рикӀкӀалъун гурого. Жеги аварагасул рагӀиялдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, гъафул гьавула: «أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه». Къиямасеб къоялъ гӀазабалъул рахъалъ бищун кутакаб гӀазаб гьабулев чи гӀалимчи вуго, жиндир гӀелмуялъ мунфагӀат гьабичӀев. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца абулев: «اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع». Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула мунфагӀат гьечӀеб гӀелмуялдасан, Аллагьасукьа хӀинкъулареб ракӀалдасан, жиб Аллагьасде бахулареб гӀамалалдасан, жиндие жаваб гьечӀеб дугӀаялдасан. Жеги аварагасул рагӀиялдасан, хӀадисалдасан гъафул гьарула, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулев вуго: «مررت ليلة أسري بي بأقوام». Дун мигӀражалде вачараб сордоялъ дун ана цо къавмалда аскӀосан. تقرض شفاههم بمقاريض من نار. ЖужахӀалъул кӀуркьумахаца жидер кӀутӀби къунцӀулел. فقلت لهم: من أنتم؟ Дица гьездаги абуна: нуж щал, щиб гӀамалалъул чагӀи нуж дуниялалда рукӀарал? قالوا, гъоз абуна: كنا نأمر بالخير ولا نأتيه وننهى عن الشر ونأتيه. Ниж рукӀана лъикӀалдалъун амру гьабулел, нижецаго эб лъикӀлъиги гьабуларел. Квешалдаса гӀадамал нахъчӀвалеб, эб квешлъиги нижецаго гьабулеб. Гьанже мун абулев имам Гъазалияс, мун цӀунела, мискин, шайтӀаналъ дуда берцин бихьизабиялдасан, элъул гуккелалдалъун мун вачиналдасан, цинги гӀилму лъикӀаб жо буго, дуца гьабулеб жо лъикӀаб жо буго абун, элда гӀамал гьабичӀого те, мун гӀамалги гьабичӀого, гӀилму цӀалун мун чӀеялдасан. Дуда лъайла, жагьилчиясе жужахӀ цо нухалъ буго, гьабулеб гӀибадат лъан гьабичӀого, эб лъазабичӀого теялъухъ. ГӀалимчиясе, гӀилму тӀагьурчиясе 1000 нухалъ буго, щибаб гӀилмуялъухъ гӀазаб гьабула элда гӀамал гьабунгутӀиялъухъ.